खुलुमखा जतो जाकोब देब्रम ऑफिशियल नाय तंगनाय रखनो दिनै हायनो हाय बेलायनो बखा फाति जंनाय मांखलि खरकसा हामजक काय तंगमनि तिप्राजक सिकलि हामजक काय तंगमनि हामजक लाय हामजक काय तंगनायनि काजेखौ हामजक काय तंगमनि कक्तमनि सिंति सायमांखा 3 मास काखानै फियाबा मिया हर थानायो 12 नि परे बिनि कतक सरजाक मांखथै मानखा न गान्टिओ आमबो को बिनि याकुं गांके जे गेस्ट रok beramani am hai sakao berajak amasung community guidelines ni bagai lukrokno phunuk panliya boni yakung kharo 30,000 tei rikutu baino bo kotok sorojak kotok soronai ni mungkha samuni debroma boni umur 25 boni parangke NIT naran parani belaino wanama sincha tei Bwrwini Buma chirkhoi kabjak nungno nono se ashawi rohmani omo haike khlaikika nei omon se sekangbo bithi bukhuko kufur nangjak bithi sarman yaglono no gantio kotok soroi bwtharu nei asalano koksil saka Bwrwini Buma bufa boni nukuni borok yaglo okoktumano khnawi Jampuijala PS ni nai muthang bodolok phai o chalano romitlang thaka chalani mungkha Ojoy Debroma bufani bumungkha matai chai thangjak naran Debroma tai belaino wana laijak kab laijak o party mungno tei tau police rok investigation ni bagai ongkhorjak haine sanak laifiro chela gangke Ojoy Debroma boni mung thati boni bufang gangke naran Debroma boni bufa tei tam ungkha amono tei naimuthang bodolok investigation khlai tong o sikango se khoroksa broi Sipahijola district ni bisingo khobjak je yango kotok sorojak bolongo manmani hamjak bwsak khoroksani bidu moni tripura tangkumu boni mangkathei hawas haljak klai kotok soroi manmani amo se paile ko hanai tiprasa khoroksa omo haike opomiritu haike ba bwtharjak ma de ungkha nake sak walai lai bihi gusai walai lai hamjanglai tonglaimani nogot tubui tonphaimani walai lai dom haike thimani laikha belaino wanajak amono tei tabu tiprasa bosango bo belai kheno khorang hamya kasajak thailayo bwtharlayo bufano bwtharo bufa bwsarokno rifrigi bolcheli bitogui bui bwtharo yang kotok soroi bui thailai tiprasa rok tangman klaikha belaino wanama sincha tiprasa bosango o mangklipo buma chirikhogi kok sawi tongkha tapsu jorate asungno report kho je mangkathimia horo kotok sorojak mankha chalano bwtharoi bithisaroi kotok soroi rwkha hanai omo haike koksil saka phiaba tapsu jorate postmortem ni report police ni report tam phaikya saimeko walai lai de sak bwri kotok soroi thikya buma joli jagai latha kothma tei nok bokhok chirikhogi kapkha asukani obusana ang pusiwui tormani ti omo haike tangi bwthar ni chirikhogi kapkha Bwrwini Buma tapsu jorate asuk jorano report jeng report mamani yaglo tebo srai norokni bwskango tugrifani tam saka khnai ni tei kotok sorok jarok jeng lukuno phunuk manya abagui belaino kha sajangnai mangpili khulumkha punya wajah ambil cawa wajah kayak kena saja ke mabu kayak saja joli ini cawa wajah ke buaya ini cawa waktu miliar ini kon buta kena hebat tuh Apa kesah sengaja tanya jokon sengaja mani bo be malah ye bo hanya masan kau nyo te masan kau nyo amde ke sawo Ini para ke bro nairan para nanti Ke orko baca soknya nih bos setelah bayar hamzah itu enggak hamzah mani 4-5 bosor hai roka kena gangke hai mani ke 3 mas roka kena ta enggak hai bang thang op hai la sungui tu enggak terongan ini sai me ta Ke kaja kene kaja ya ku podin tu Boklas pori pora paja ne kaya biye tu paja ke tahu SSC ni exam ni pori ke pas enggak Boro bosor hamzah laiman ni 4-5 bosor hai roka kena Mia kotor ko khobor ma gamono Mia khobor ma ke honi barta wo
खबर मा हागे नाव जोंरो सबाया दुइतावा गाब्रो बुसाइजे करे बुसाइ करे जा ब्रो सार संसे बनतला हंग पुलिस स्टेशन गारो अनि कोइ हंगे साजु न खाजि जा yang tai पुलिस रok tai ko hangga ba tam ni bagi polis telang abon sai me ta dam ni bagai telang bobi ke thiu ka ba ra stok na dam le bin du suman kare ke batang kha mana khang ba na hori mongol woto angke serai roga ba yang mani ba anu khabar khaya borok ta yang daran karim stok hangga ba ngai bai tar hamja khango hangga ba sarok ara tong ta tabo ngai kang ba sarok am ping ba bos hiya sabo saya ba sarok buma bo phano sana ba ngang ke mia private ta hayo anu kol khai ke bayan di siu tong nai khumlung tong nai ta mana samuni ta mung khapo ni sau ngang ke seng tu thuya ko han besarok dogan ni phaya sak thuya bla ngang besarok dogan nu phaya ngang besana saka ni mana tam ta ning thaka po thuya po ri samani tomok sai thangan besabo ngang ke ta mane am tu yin kha cái sừng ta bốc thana ya zaga wo bon kumari wa pu ni mana chabu cái ni mana thang hai chong pho sừng bor wai ba sa thana ni ngang ki kwang gari nai phai ta cái ora sừng cái sim sim nok phayu bu sara bu sure sừng kun phanu nok phaya apur ke talang sa thanga pu thana wo osala nota Jampu sai cái tam này ba cái bihing nom hay khai cái na sừng sai me ta buda bukha mana ka tam da ni kha sừng bo sai me ya bo sừng bo sanyo bo nok phaya ka ti simi khai sak nok phayu ru ku tu bai ai ki rogo bro kok bang mar ro to ai ki rogo bai no ta bang la ya bo tu sừng bo sai me ya bang lai mani ru tong na ba ko da hai rong na sừng bo sai me ya an bo sa bo an kol khaya bo mo bo phano bo bro kol khai sa na ba kita benar wan cuma ke besan Bwtharkha am heta na bo sanyo bo tharu pora bithu ba hai Biti Bokhok doman. Biti Bokhok to sung abo horo to kuno sung sai malia Bom hai kan nok phai nin busazuk da. anang banya zak Nin ang banya zak. Bini Buma Bwrwino kerja. Kerei pu phatongo Oh Bwrwini. Asa song ko jona bini. Oh Bwrwini. ke tham khorok beri tongo Korok Bwrwini. beri mang ni sala mang ni Kai je geu nyo ro tong phai rakha. ron tong phai pu ang bu khana yai ko mia mo hai ko thana se ta bu oro sok payu sai me yang bo Oh nogo khorok busuk tong. ono ko khorok busuk tong sung sai me ya Abo samia. sai me ya Or keu guardian khari jasa lani kerei ta pu bu ma bu kerei bu pha bu kerei oro bro khorok nai dio tongo jaga. oh chala ka tam rok lai sala kunu khaya na bla computer tai piting ta tam dan khai pu nungke berin tong pelai beri ni bin mo sigo nang na chika nung ba logis tong nang ni 너는 비싸서 가지. 아니 안 걸어. 있다고. 하기라 능가. nung ye yong ba kanan bagay nang bin sa amja ni ye yong ba nung ta bo ha bin mo sa no adam mani ni ni hamjam ko poriman obuda tam ni cha ni ne sama kana hu ke ba to mi ya ni no bok sabuk sokore ni na ba tu nyambar bok su punya punya kalai da ko tho Tam video khai me sa. paimani hangka ani para hangka khumlong horimongol para hangka sung sopa karo horni duitawo paimani yaglo hangka ka sung nogon phone call khlaka sini wajigo kra rokta hangka sung prajata somoyo receive khaja hangka tami bagai aso hor phone khlaka hangka kai receive khaja hangka sini samoni thuja ni sau hangka boro enaki naren bari wada naki yang bojaga sung to saimia bin para sajaga hangka ba bong bisingo boro giri sung sibje aba hake handalai tongmani sung to saimia hangka ba hake singlai men yaglo hangka ka jompuyo sipuk hangka bin bibio kara tai sakol khlaka
enggak ke Jampui bon kemari Giri Sondrapara wo ni so enggak ke sung tobo gana ba saimani tongo Giri Sondrapara enggak phakya phainu khaimani sung thik nok ganti nogo Kotok soroi jak jasku sungjak ges gana wo sarogri rijak enggak prusung phaipuru tongo oro Jampui PS ni chini oro ni borbabu bo tongo bosohok khlaiyini borok bosungo nasing tongo borok nasingma yaklo hangka borok baising baikeno borok yang garden phasa pajonto borok kariya hnui jeng phaike kari lakha ke kari uitlangai je oro phaikana paimani jeng hangka kuthuise hangka to borok hisang se tonglaiman jinis busairok biang thang hnui oro ni borok rong sengmani saimia gaja hangka buaji okra nokra tabane angmanya je bono bosau borok bukhung se tongo hangka bo halasa hangka bo hakari phu tabuk salan bu phabu koroi buma bu koroi enggak ketanggai nijin borok ba hai susaiting tonga ba saimi anggai bo ma hake bo niji buthari to tini romda khanga nang khana bule bo buthaya hangga ka bo judi sekunu khaima kari hangga ka bo tini uspata tonga nang nijini logi borok thuimani aba hake bo ekdom bihi khani wan sukuni bo ba nok na khana bule hangka bo tini ba hake romda khanga rang ba tar mane na bino jaga bo duisi bo niji bui buthama ganang bo dos ba kanya aba hake salindari ma khoba borok he bisi beseng ka kajak mani borok kajak laya ene friends borok sori lai mani prai 4-5 bosor hai soli tongkha kajak ko hangka taklai kajak nai iko wahanong borok tabu wagrok pairi lai uko lai tini jokhon te chin borok sakari hangka song wagok krong thang bosor kalenya hni chongmai aba haikya me borok ni kuno jengjalo ko ma hai walai maro je kisa khanaman hangka sala sakangbo aba hake kajangan hni to boi sakangi bo ma hakena thik o serokom hakeno masa thiu kapo tagbo system thong organa gini wo sang phai proman mangkha selani mungtam ojo jaborma bon ka buma bokhok buma bu phab kari kha buma bu kari kha tabun marok le tamanai jeng hangka tabu boni jinu ko khai hni sang murder case khlake ke tabu no phaidrop Jampui PS ni bon butharo hne hangka chini las hangka tabu bisal bor sogoi ja postmortem ni bagui ko ojoi kha boro ojoi tabu Jampui PS ho lokabo dai rija nini sini mu ani sinimung hangka Samir Deborma ani para hangka Harimangol para post office Janmajoyogor PS Radapur Bwrwini tam klai nangke Bwrwini bin Muah Biti ko bo, to ko nang